Ti Masakbayan. Ti napalabas, siningir ni Nana Loli ti tangdan na iti impaaramid kenkwana ni Sheila. Kat aramatan nanto kas ebidensya, no bilang ta iso ti mapabasol iti panagpukaw ti ubing. Iti sabali abangir, binagbagaan ni Perla ni Corazon, adi na ipaw iti amin amat gadan na. Taamangan no masayang laeng. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pudno ati anak, kan ti inamlaang ti agnumar iti kwartam, pren. Ngam anya nga iti ammom. No adamat man ang gundaway. Kat utang da ka utang iti inam. Sabagay, husto ka. Kat ti dakos, saan da nga amu ti agbayad? Iso a kontrolam latta ti ipawit mo. Iti kasta, no mapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Urno nga ti dadduma, tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga akasta ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnumar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di damot agbayan. Husto ka. Ada na sa uninanang kanyak idi na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanon tan dito'y balay ni Albert. Kasano? Bumabatan, taing tapay kape. O sige, sabagay. Kaya't ko ti aginan nabiit, sakbay nga gawid ak. Alang rod, umay kan, bumabatan. Bali may katlon adaras da ito nga imayak dito ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pa'y. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta mairana apapanam. Kasta ka di. Ala, bumabatan, Albert. Intag ka pa. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwana. No kasta, ada ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwana. Kasla isuday jay taybos na. Ni Albert? Wen ma'am. Sige ma'am, tasabtak ida di tarwar. Sige. Kat isaganaam ida iti merienda. Wen ma'am. Sige sir, agtugaw kayo biit. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, Nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige sir, adalinutok a merienda. Patsak ka magustuhan yaw. Sige tainak nang isagana. Dani? Amanda. At damat gaya man anak yo. Wan Sir Albert. Adan anak mi ka ni Dani. Amanda. Anya ti... Sige, mabit lang Tainak ipaida ni baby Giseled. Amangan ngamin numalukag. Sige, panawan kayo pa'y. At dagaya man anak yo. Kunak no awan. Saan mi nga anak ti uban ni Amanda, Albert? Diyak amo no sino ti akin anak. Nalabit nga impawer dala kankwana. Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumutan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan akayat ni Amanda amaagdaan kami iti anak. Nga maging gaita, saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak, Dani. Iso sige. Inawat kon ti ubing. Kaasimat. Kasta gayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anya motten? Maiturad na maisinakan kwa na ti anak na? Kasta talaga. Taan niya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanagnak
Aliniputan na ti asawa na. Adamin iti abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Ala, tanga inawat mo day tanga ubing, makaamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay na day ta? Panagkunak kat awan. Kan may saan kumat aparita ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na. Silulukat tiri daw tayo para kan kuana. Sige, sikat ti makaamu. Basta tinapatag, ay wanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Ala nga rod, awanan makunak iti dayta, ay wanam latta nga rod dayta nga ubing. Laglagi pang tiimbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason, iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wan, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert, ta itay pa'y ngagbusbusina. Wan, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta. Kasla saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya, Dayta ti pudno, Albert. sana pud no dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso ka no ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon. Gaputa anak na ti ubing. Kan may nasaysaya at no dumakkel kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert. Nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabalin ko. Tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputayin surot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam. Sumardeng kan. Di mo kaya't amangag ti panang lipot mo kanya. Awan ti nasaya ta pagturungan da ito asalitaan. Sige. Inna kon iti salit ko. Laglagi pong tinagsaritaan ta, Nana Lolit. Wan, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, inka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainanan ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Wan, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Wan, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam tungarod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kaya't ko anabang luak asumango kan ko na. Sige, ma'am. Di uray man ibok-bok mo tibang banglo di tabagay. Tadi nakamot kayat akaida ni Sir Albert. Agraraman. Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wan, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimbrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwarte gate. Aniya, Siyak mismo tinangyawat iti ubing, senyor. kasta ka di. Ngam na ko na kanyak ni Corazon, nga iti maisa nga aldaw, kat awagan na ni Sir Albert, ta ipakita na dagiti singay. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Mabutengak? Ti anya, senyor. Nga mga no dakas kit dimat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng ka ni Sheila. Ha? Ay, saan, senyor?
sa anak nga agululbawd. Basta orayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singain. Day talaeng, tadi na imbaga no kaanaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit. Itaman pa'y nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputain nalan ni Corazon ti anak mi. Anya? Impanaw na ti anak mi. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta. Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasarita. At damot karbangam iti anak yo. Jak amo no anya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadan na. Nalabit ang nakapagpanunutin. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamat no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay ti dakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan na kan nga imbibiyang kadagiti anak yo? Mala, sapay kuma, tagkikita kayong tumatlaang. Sapay kumatakasta. Ala, uminom ta, Dani. Danggayan nak nga uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manun alawas nga awan gaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na kuman ni Corazon, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakin kwa na nga itid na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kuntaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tay ti panunot mo. At danasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abidot ti panagkalay sami. No kumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklaangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti ipamaysam. Aday ta, nakaturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kankwana. Natural, ubing day ta, Dani. Ken, kayat ko asyak mismo ti mangaywan kankwana. Kat, sa dinuy tanti ayan ti inana. Saan nan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tangawbing. Kat sikat ti mapabasol. Nasaok day ta kankwana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano at talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na itaginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Uwan, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawam? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubing? Uwan, ma'am. Bayam laang agumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina. Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Ma'am, ada nga mindua pa'y nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya me. No kasta? Amo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga amo, ma'am? Tadak mat diti syudad. Kat saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaamo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Sigurado ka di? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kayat mo ti maadaan iti anak. Saan ka di? Adto ya.
Si dada anak amang ipaaykan ka iti anak. Iso adito yak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Inturon nak. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y silid ko. Saan ka nga ay ayatan? Aging ga ka dita. Kat dinaklap ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilid. Albert, kasapulan ka. Rumwar kan dito'y silid ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon latati puso kan panunot mo. Rumwar kan dito'y silid ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursurunak nga ayatan, Albert? Lading itak. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papanandang ta. Saan ka diyan nagpakada-kada-kayaw? Saan, Mat? Kasla agong ungot ngamin iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Imunag ijay silid ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawon, senyor. Ay, pilya ka, Mat Lolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipudnumot, senyor. Hey, kanayon ang nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwan, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. Saan to nga ta maurnos ti relasyon da Albert kan Sheila nga agasawa? Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.